Tuhami tulang musiani persijala soba-soba nomor sada nungga di son hami yang buruk. Gabi jalah horas. Perjoloma di hatahon hami sibuanon nami nakaning nungga dibuan natulangmu inat tasuri pada ima eme nomor ludu manang boros sipir nitot tuk songo dia be gudang na mang buru gudang si butong-butong otik sipir nitot di las marohamu majalosai noeng pe di hata ulos nanang si pasaton nami sian hami sian ipar gudang na tulu sian dong si rohatai molo tulak tanon si majutak di hata tulak tapi noeng pe mang buru makatamai tarajan yang buru digok kodo jojomu tuhami tulanguna sian ipar nasian hadip pusada ima tutu naung marujung ngolu sari matua lainami opu Laura Dolion rohami di son noeng tulang muna na berjolo nama dokon na dohot dohami marhabut ni roh situtu di parlauni lai naung sari matua yang nami pangiduan nami tua mata nomor tua di bata songom na di pajojormu di jujur ngoluni layon di puparanna di nasoda rokap betutu anggiat mo tutu di budian yang buru nami on dapat si rokap nito dina ditikina tuar dina yang ro di budian yang buru nami on di sudi puparan yang buru nami on tabani nang wadongi tubuh ma anak tubuh ma beut so di boto di budian yang buru noing pe tulang kami si majutak asa pasat kami itu turut berduka cita di saduk nai alani akamang buru na buru tongma huhatau kami songon ulus na pinasa nami tuhamuna raja yang buru nami tuk sada penuaing na pasat kami asa tok tongma mangidu hami tu amat tanah bertua debata asa tu sadana matu tuhamu tujulan nyaron sada duduk sada matu turuan satahi sa uluam mamu tutu laho patu pahun akadul daninggan untuk songonipin dia muna parbobil PK sapli lu kesaramu molo ulosi akabere itu holan perhitian dui siakam anggo silion pasu-pasu tuhamu saluh na tuhita di batado yang go silion pasu-pasu anon pasat kami ulos tuhamu peparan di layamion tangyang nami tutuhani anggiak madibudian ni layamion sadabot matutu di hamu songon nidok ina matua-tua asa hujur mana bagori tol pun di batapian tu dia bihamu mengalak ke sude peparan ni lain amion saya tu si matok kamu dapotan persauli matutu asa bitang mana rumisto bunna saromorop dituluk ni purbatua di budian nilai nami nang sari matua di hamu sude peparan na anak peri hamu riris boru petong torop dongan mu metok satu nasar matua matutu Nuaing pedi hamu perdena. Gabi. Dinaing pasaton nai ma ulus tu peparan nilai namon. Beka umum di hami. Asa tabi jo tulang. Nungga di baik kamu naki soal piga ulus naki ngai gorok kamu. Nungga. Oke. Malate. Harus birang buru. Nga. Di hamu perdena. Gabi mak. Siap mula atau siap mula gabi. Baik damang madihami godang ula-ula las padung maru tu godang soba. Pangurun nami peparang nilai nami on. Baik damang mihami diat. Bedamang mat.
Maka pas-pasuna tujulan narion. Alani. Songon na dokon na tua-tua. Dak sudah burung jari palia. Dak sudah si bainon Nah tapi si bainon susadia. Di sopan nami dia ron nami raja nami. Tu sound dia mada dapat kamulas maron di balas maron di tadi butima. Amak permusik nami. Gabi amak gabi. Ba makodak sopa-sopa ya so pahami jo. Hula-hula nami siari mada dapat tidak. tulang robotna isop paribana isop mana mangutosa pasatami ulus ponereri tuhamu peparan yang guru nami jalanunga di pasatamu piso tuhami dohot jabar nami sisalo sobasada asa saat may tahun penggabian saat tupar horasan matutu nuain PW yang guru sebelum nami matortor nami gabi jalah horas emang pada nami asa 10 hari tortor nami asa tinahu mul tio binaan tu panahatan baik damang madihamis tio las badomu matu hasahatan Mulate may Tuhan ala dinggat dulu ta sana muka sar di bojukan o saluna ala ni dosen rohamuna don namar hamarangi termasuk namar hamarangi yang musudi takbulun narong di jasa darong jadi pertama dalam wakabal sunah diamu takbulun narong di jasa darong Zok kami ro hula-hula muna sopa-sopa nomor 2
akaradani boru huwa kami do delintang ngami tuhamuna pamurana na pertolo sada maulos imahatoban tuan ngi lainami diso naso marasotan itu di batama akka serok kami todian sada mamuse ulos tuboru ni leko atau pemain diamu di sana mulati metuan di bata arwamu kami betok malasungot dia be ulus na pasal tamu dong dangalan dibegak tuktang yang ngamido asang giat sigat urus sudah peparnyo ifoto nami opu tumodor ido pengiduan nami jadi openoi na warami asa pada mazo mula-mula do sopa-sopai Baima lihat asa huruf si kami dalam tangan kami pamuron nami pada mama. Tadi bata di paturus tua kat kenaro alani adong go hatanin si tua dak sudah bulung maina boga bejari palia dak sudah patu paon nak si baeno peraja nami nak sosadia lao mat dapat tu kamu raja ni ulau nami naban molate mak amak pade nami gabi amak gabi asa udah petok kami raja ni ulau nami bae mak kontak
hamu dok mengoleh hamu samu horas dalam gabian Jalo hamu ah satani. yope permesti kami deka umar do metus de amang borunami mulak ima opu sinaring marhite ulau di persari maduaon ni amang borunamion opu Laura Dolion takas dio takamu hami noaing tupugu ni alamam munaon dinalahwa kepasahat hata pasu-pasu lubobima dia keadat siak kami dihita namar hula-hula mariana kami do di dalan nitang yang ngami mangido pasu-pasu siya namat tanamar tua de bata di purian ni arsak ni rohaun ditongos de batatong di hamuna akka silas ni roha naboy tarpatu pahami akamang boru dinalahu akamang ulosi di perdagingoni molo mangulosi pertodiot tai tuhata de bata dinalahu patari paranda dia keadat hami di ulaun adat persaur mataun ni amang boru nami di partikianon di napinatupan ya kamang boru nami noaing diuning-uningan ni raja ni akam parusik baik damang marihami godang mula-mula pada mudama doh godang sopai gabion asal lihat mapanggabian lihat perhorasan di saluhuna baparan abang boru nami laos di somahami dinalaho patari parho dia keadat na ubak kami baik damang mang godang lihat-lihat gabion pamu asa makalacor rawahannya hamu udah nami dak sudah buluk sudah dia jari palia raja nami dak sudah pasahaton nata pesifat pon nabi susah dia alani roma hami dalam menai mano pamu raja nami bama parmusik kami godak sopa-sopai
sapunguan. Ima punguan dos roha na sianek mabar. Dison hami rodong amuna. Lau pasahaton sidos ni rohata. Anggie ma dipudian ni akangon. Dapok muna kanadenggan nauli jala sai mardame mahamuna. Mauliate ma di Tuhan binereng torop hamu puang. Jadi lasmar. Hendak mulai ate maju hau tu aku. Ayo bola dong. Napiak tu si. Torpasat tahu mak. Tangan berama. Mulai ate makan dongan. Apul-apul ni di bata. Di pudian nilai namion. Amang baru namion. Tuhamuna saluhuna. Keluarga lumubima. Dina baru nami. Didok di pesalmes tara saplonom. Ayat 15. Didok songonon na baru. Argado di rohani Jahuba. Hamamate ni akka nani asyatna ido nasahat noaing di tonga-tonga ni keluarga muna alani posdorohan ami di pudian ni ulaonon jumpa kamu tong najinalahan lumubima di akka berenami di naso dapot dope di akka parrumah tanggaun di naso marhasohotan tangan ni Jahoba matong manugu-nugu hamuna lumobi na patuduhot dala si dalanan muna boy di pudian ni amang boru namion jupang si rokap ni toddi na laho sahatu na saur matua dina kaninang dinauk takas huzalohami ima adat siak kamuna karajani amang boru nami di pataridaho kamuna do di sadani rohamuna lumobi ma di hadumaun di parbuai ni akan aniula ni tangamuna dina pinatu pamuna dina roham wa karajani amang boru nami marsobba tua dopan ni hami akka hula-hula muna laos di patari parhamu parbue nina ni ulani tangamunai marhiti ringgit sitio suara songon parsituak na tonggi di hami saluhun nakka hula-hula muna laos hujalo hami do ima di piso na gajang di ulaun adat parsari matuaun ni amang boru namion pitta-pitta nami atok tomata na martua de bata di pudian ni ulaun nonon gajang matong barita gabe gajang barita horas di hamunak kamang boru nami saluhutna asa dohonon nami masongon na nidok ni na tua-tua asa bagot na marhal tomain na niagata ditonga ni rubian horas mahami hula-hula muna na majalo sinadong anisya kamunak kamang boru nami tabbani sinadong ang matong diha muna saluhun namang boru nami namang alean Matututulang. asaima dinong takas hujalo hami na kaning di parjabaran na gurami na balgay tangyang nami atok tunamat na martua de bata di pudian ni ulaonon gabi matong naniula ni tangam muna di balian sino ratok papanam muna nang nadibara so ima diha muna saluhun namang boru nami asa papon nami madiha muna saluhun na dihata panggabian dihata parhorasan lumobi ma dihata apul-apul nauk sahat mulai dung marujung ngolo amang boru namion sahat tu ulaut tadi bagasan sadarion asa jujung mayatong di sima jujung muna abing dia bingam muna dongon nanidok nina tua-tua asa harbang amain na dalatu huta balatuk dalatu jabu saluhut na hata pasu panggabian na pinasahat di saluna na makaholong yamu apa muna mayatong hot martong ani jabu asa juma ni 10 bitu main na 7 ni 10 walu di saluhut hata pasu panggabian na pinasahat di saluna raja lumobi akka hula-hula muna apa muna mayatong hot martong ani jabu asa sahat-sahat ni solu main na sahat matu 3 ras nunga sahat ulaud persaur sari matuan yamang borot di ulaud taulahu di bagasan sadarion saluhut mahu saluhut nabok paranna horas jala gabian matututulang naulinya kamang boru Jadi syok tahun itu di imani boru ni hasuhuton mandok molati di hamu hula-hula nami tulang nami asoni akaraja naro raja bius kadong asahuta ai mandok molati tu hamu amang di padri dahamudo dengan ni basa munai rohamu mengadupi hami di manau parjolo marjungolu lain namion selani amang
di sudi dengan bahasa munai hami samboru sudi pinoparni lekon ba mandok molate sudi hamu nas ispe nasan super udokon teknik ima songon hata molate siak kami boru ba tertumen dan duhur tio manalote hata pasu hata panggabian na pinasa muna itu hami seunang mabumba seunang mamosi matutu Yuman isa pulipitu tu memang 10 alu. Hata pasu-pasuan na pesa munai. Huak puhami mai hop martongan dijabu. Sahat solu satu botian. Basa sahat mahita mangulu leleng mangulu. Satu para rasa satu panggabia. So ni ma hata pangapunga siya kami boru. Marsok pamami 10 dari jari pasapu saya si majujung. Mandok mau lihat itu kamu. Ialah saya tenggas doa mani roy kami saya mulai permod ini jahangon. Satu napas saya hari-harina. Ipi amang raja ya, dota minak seri pada. Tak malu kami maduk tuamu. Molo tu ngaruk pangalason na hurang lobi tuamu amang raja. Songon idok kena tu maduk duk. Gala-gala si telum mena telum merdagul dagul. Molo tu pialok pangalason na ngaruk pangalawan hurang lobi tuamu amang raja. Kebanyakan kamu mangapul-apul. Mari sahab amun saya idok kena tua. Tano si dulang main natu buat ni rengge-rengge. Horas mamu sudah katulang sungon nak ngorong udah nami. Suak songoni mana kami bere. Mas itu. Asa aib marjulak-julak main marjulak-julak ke siapa tu? Julak-julak nai dengan mai penon nami tu tabu-tabu. Hata nauli hata pasu-pasu na pinasahak muna tu kami mga raja katulang nami. Apon nami may martongan ni jabu. Mas itu. Tu main na Aduh, sio-sio oleh nalote. Hata nauli, hata pas, hata panggai pemper sahab muna tu kami. Saya unang mabuba, saya unang mamose. So ngoni maju pangapun siak kami bonani susah pasah maju dah. Macailas situ tu rohanami di haroroni hamu sudi na padohe kami ima rajanya lale rajabius donga sahuta suak songoni totong di perhalado terlumubi di hamu dongan ima panapul 28 suak songoni di hamu rajani hula-hula nami raja sudi hula-hula namarhangi songoni totong di soba-soba nomor 1, nomor 2, 1, nomor 3. Di bagasadari tutu nunga dilak kamu wakamang akainang hata pasu-pasu tuhami sude geleng muna sanggiap matutu macak ketuaran macak ketutur dinami noni sude sahab mai pasu-pasu nauli tuhami aka geleng muna raja nami di bagasadari tutu patarot tama amanata holongyon tungana persatok kinani saridongani Tuhan ma hita saluna suak soni totong nang dinalau mulak penok kamu dot kami tinggal di bagasan Tuhan tama nama ngiring-ngiring jala mangaramoti hita songon hata pasu-pasu ne paso muna Tuhan kerajaan nami tutu main nadur tio-tio malote hata pasu nauli hata pasu na dengan ne pasaha muna Tuhami saya unang mamuba unang mose Naup sa pulpitu jumarini sa pulalu. Hata pasuan nauli nebasa muna tuhami. Apon nami may martongan ni jabu. Sahat sulu sahat tubatian. Nungay basa tamu suli hata pasu-pasu nauli tuhami pinopermuna. Sahap ma hami horas jalagabian. Butima. So panipuli ni godang nami. Asa di hamu permusik nami. Asa siap seria hamara asa baik kamu godang nahu bartusi tiga hal yang baik nomu bang
Anggona aja lo terpelek, alai ala remati no yang tema. Oke. Jadi pasatan naon hataon tu panggulan di hurianami. Tuise. Ala ingin sobet tu nakasugutan. Unang baca tangis. Herbus dunia. Neng ro panggulan di huria. Hidup. Ngaro panggulan di huria. Panggulan di huria man. Unang baca tangis. Hidup. Olo. Ido Roma hita Marqueser panggulan meta huria. sani. Moro meta moro. Do seksi-seksi huria. Sude. Pungan ama ina. Dapola goran name mang dia. Roma hita saluhna. Halo. Jadi diamu nak keluarga besar Opu Laura. Udah laruh aku di singa piga ari be diang gugi hamu amangon. Jadi iko pasara doang pasaton na tua-tua tu badan pasatok kinani. Pasara kamu mak inamai. Luhut bakas sarau kamu mah pada hatungna dua tahun tu pada anu persatu kenani songodinang kami siap kuliah tetapna di pasar rohanami asal gitu percapan di mana
nomor 334 ayat sedap. Na mangulu ikon mati asa tungdinggan musi. Daging odo gabi bakke jala ikut do malake. Daging odo gabi bakke jala ikut do malake. As sugod bakti Tuhan Goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia. Amin. Ahudo haheon dohot hangoluan nina Tuhan Yesus, na mangoludo ganup na porsea diau atikpe mate ibana, jaladang mate be ibana ro di saleleng ni deleng na. Amin matang yang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gidjang, nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan matian ala ni dosa nami, jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati kuran dohot hanguluan hami, asing maroham di hami, saya jari jala puli mahami, asa unang mandili hami ala naung di jauh hodong anamion, patogu maha porsaw nami jala pabingit ma, rohan nami makirim di hanguluan sogot, asa unang mengandungi hami songon si pelebegu na somar pakirimoni. Sitaiti ma rohan nami tuho, ay hodo si pangapol jala hodo haposan nami, namar sigatung tuhodo hami sahat ro di hasusuda ni bohal nami. Di jodoau na lamaau tu amana di surgoi. Di jodoau na lamaau tu amana di surgoi. Lamaau tu na di surgoi, di jodoau na lamaau tu amana di surgoi. Lamaau tu na di surgoi. Tuhan di surga di jodoh dalam maaf Tuhan ada di surga. Asi dohot holong dewata ama anak doton berbadia ima mandongani hambu saluhutna. Amin. Nagabe hatan debata di tasaluhutna jala secara khusus tu napaborohaton amat tanata holongi amang sarimatuaon ima amang opung lauradoli diinganan parastotokinani ima hatan debata nanidok disi di ditumuat 2 Timotius 24 di ayat 7 dohot ayat 8 songonon hatan debata nunga hupasidung paraloan na denggani nunga hupaujung parlojongorki ramot hupahen haporsiauni diri nama dijoloku tupal hati goran silehono ni Tuhan paruhum natigori diari sogot itu au alai dada holan tu au tu saluhut nado tahe akka nama kaholongi hapa taron nai. Bahasa Indonesianya demikian 2 Timotius 4 ayat 7 dan 8. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada harinya.
Tetapi bukan hanya kepada aku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. Demikian firman Tuhan. Di tasalhutna huriani tuhatta narap marhabot ni roha rap dohot keluarga inang opung Laura boru nama makabaluhon amang opung Laura Doli. Mohon maaf. Di bagasan hatani dewata di hita sadarion pataras tutudo di pabotohon naposon debata di hita naporsea hita sadarion bahwa segala sesuatunya na adong di portibion marujung do berakhir hasangapon pe marujung do popularitas pe marujung do adong lo ujung na nang hamoraun pe akamanginang do takadongan marujung do tong nang songonipe secara spesial dia palatikion narap jongjong hita dison narap makilalado na dihilala keluarga inang opung Laurado Boruon ina marapotin roha nasida ima arsak ni roha tong doi marujung inang tong doi marujung ya alana halak na porsea do hita halak na marpakrimo na mangolu do hita alani idok dihatan itu Tuhanon saluhut na marujung do anggo si apostol Pauluson na manginang talumobi hamu inang opung Laura Boru idok di sinu nga marujung be ibana lau mangulahon-ulahon imam na makubasion ulahon ni Tuhani lau pararaton barita nauli na jolo si apostol Pauluson na manginang taboto dang halana porsia ibana alai dung jupang doh Tuhan Yesus jalat tanda situ tu ibana Tuhan Yesus amanginang digogo mamangula makubasi hurian di Tuhani digogo mamanginang lau para raton baritan nauli asa bodang donganna di surgoi pabawahon bahwa holan Tuhan Yesus do si palua di ngoluon holan Tuhan Yesus do pakirimo ni mangolu halak san luhut na di portibion luas lau asal lau tu Yesusku tu dadau mundur aku mendapat dari mataku asal di lepung kau. Yang diban sibulis bang agoi. Eyang doa dihamati.
Tuan. Betul baju. Ya karo. Harum dus mah. Ya aku tuh. Kenapa cerita pengen sih? Hah? Setelah. Sonang mamodom ho na mertuai na meradian sian unauni. Nani ulamu di hajul maun jalan na mangiut ho tu surgo. Tano do permulaan di dagingmu, mulak mai gabetano, alai Tuhan debata namano paho. Doh Tuhan Yesus Kristus na paluah sian dosa. Doh ton di perbadia naman jauho Tuhan ngoluan na sora sudah. Ima mangaramoti orbuk ni bakem paima ro ari parbudi. Amin. Martua doa kana mate marite hite Tuhan ni olat nion olo ni naton dii asa maradiana sida siana ka ulaona ai namangi hutuna sida doa ka na ni ulana sida. Amin matang yang mahita manami na di Banua Gijang hodo debatan na punahami ro di sude ngolunami sailehon mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tanganmu matong din nami dohot daging nami. Asa unang lilu hami dujung ni ajal nami. Sa ilihon ton di mima nogu-nogu hami. Asa diramoti hami moloh bolus hami rura ni linggoman ni hamatiani. Asi maroham. Sego masuk mahami sogot tuhasonangan na sunding gani. Amin. Ehedomu sepa matakon siat tanomano. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, ini tanahnya. Jangan pancing. Kami hati partai Ramadok Mahita. Dia mana ini Banua Gijang. Saya berbahagia mangkuarmu. Saya Roma Rajaunmu. Saya sauna lumrohan lumroh di Banua Gijang. Dia bermakasih saya bermakasih saya. Saya senang senang. Hidungan di Banua Gijang. Mengenai itu pengusulan. Kedua mahal sepangaku. Hai orang berjauh. Doa taguhun. Roh dia sangat sering diterima. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong dari bata ama dohot parsauran tur perbuadia memadongani hamu. Amin. Mari dehita sian nomor 200 aku na kayo.